Ka Behdieñkhlam 2024 ka Raij Kong Wasan Chyrmang ynne ka sngi da poi ka cha wa kut ha Aitnar Chyrmang, West Jaiñtia Hills, heiwa u MLA ka Amlarem u Lahkmen Rymbui da man u kam u kongsan, hei emlang u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing wa kiwi. Kani ka lehniam ka Raij da sdang ya ka nadooh ka 16 tarik uni u bnai, heiwa da sdang da ka sdang khrong sdang khri na ki manyung, wei nadooh kani ka sngi da sdang leh wow choh ya ka bom, wei da put leh ya ki bhuri. Da pyndep ya ki lehniam wa ki kñia jar jar ki sngi kiwa man kam chibynta yong ka Behdieñkhlam, kam ka than blai, ka thoh langdoh, kñia ryngkaw, hat khrong, ka kam charoh blai, ki chat yung chat tyndai, ka booh synrum wa kiwi, hadooh wa poi ynne ka sngi wow pynkut ya kani ka lehniam. Ynne dang step da pyndep ya ka chat yung chat tyndai, wei da pynbood da i chat ha yung langdoh na ka Chyrmang Neiñ, wa Chyrmang Wah, wa i Sehbhang. Ha i sngi ki khon ka Raij da wanrah ki ya ynñiaw tylli ki rong ki rot, kiwa da chna nadooh ki sngi wa ki tayaw wa da dep, wei ha Aitnar chirup wa i kih ki bom ki bhuri wa bikur, heiwa ki khon ka Raij da chat ki, wow pynyoo ya i mynsiem wa ka it wa kmen ki. U Lahkmen Rymbui hawa e yei klam da ong u wa emkaam wow e nguh ya u Blai Tre Kirot hapoh i pynlai yong u, wa i lai luti kam ki bru, da ye wow pyndep ya kani ka lehniam Behdieñkhlam. Da ong u leh wa deiwa pyndep ya ka lehniam, daw yoh i kyrkhu ya ki khon ka Raij waroh kawi. Hadien wa noh ya ki rong ki rot da pyndep leh ya ka yadaw charoh, neitæ wan da pyndep ya ka kñia biadem.